azafady manabataba dembale ke ty mo zegny misy gogno namagna zegny ngiahy zegny agnisan'ny mbô managna expérience amy resaky raha tô resaka chauffeur zegny ke mitady position raha ngiahy miangavy aminahy kale alamino hely edy vazaha se mbola misy tomobile libre ke za io mo zegny tsy de ela loatra fô efa mariny toronahy zay ok alamino nare fo koragny magnanjegny izy vazaha tegna magnasa mamelogno fô setra ny raha azoko volagny aminao donc izy ko amizao mbola tsy possible satria tomobile nahy presque efa niasa aby jiaby vonomoaly araiky hitanao de vazaha de za ibaka misy raha hely tiako azavegny aminao io zegny makasiky ngiahy igny igny ziny ndraiky zay ndraiky tegna mpinamagna marigna ary hatramizay fa diardiaraiky fa ngiahy igny zegny amy resaky raha tô tsy de mbola tegna havanagna be loatra ngiahy igny na amy lafiny tekniky zegny resaka mécanicien sy ny tariny ngiahy zegny azo lazaigny hoe chauffeur volant boka ngiahy ke mankory koa amezanao zaho tomobilinazy igny fa zaho ndraiky zegny ataoko matokisanao fô versement sy ny raha jiaby mandeha ho azy atsika tsy mila mécanicien anao zegny sady mécanicien raha azoko zay indrindra matitsika koa raha mikasiky zegny bon ara ataovy tsara asa fô alako amy zalahy igny tomobile koa karaha zay merci Dembale aloha zany tsoviky oui Dembale zahiro tsy maintsy hampijanogna amin'ny asa io fô misy raha ilako tomobile zegny zahi atoatoka le anao koa fa tonga maregny direct aty rô ty lakile ia efa ny rasta zalazaha anao igny mba natako namagna niarany ketrike ziska tsika mbô sambo vantagne anao nipetapetaka tamina satria samy faible tsisy raha nazonao code secret jiaby nialapa agny ambadiky agny anao mitsiko za anao nipetapetaka tamina satria tamizy mbola tsisy raha nefa nagaga za le baba volagninao faible za tsisy passé volagninao ketriky hina manoka mialalalagna hevitrinao ngiahe zakambarako anao zagnahary tsikila anao ambony tany fa izy agnambo koa ratsy ny ataonao tsara ny ataonao zagnahary ninao ninakahy nin'olo jiaby baba
raha nagnino zala tsy efako ino mangiarama anao mbô nagnanty izy ty ndesinao ty nge maty velo ampli problème izy zegny zahigna tsy de mbalo feky agnafotry mécanicien oui Dembaly oui allô azafady edy tadiavy mécanicien fo ampanigny ato ha anao karaha mécanicien tegna mécanicien izy fa raha zegny ndray fa grave Dembaly ino ma olagna anazy io fandinihiko raha zegny ndreo ampli oa ampli anao am'rao mantsegny nahy mana tomobile nahy ro atere chauffeur anahy fogna nalako avy am'zalahy nefa olo tsisy raha